Si tu veux adorer l'Éternel, choisis-le avec un cœur humble. Ne edzi be yeasubɔ Yehowa, tia kpakple dzi ne bɔbɔ eɖokui. Bon. C'est ça l'assemblée de ce dimanche. Eyae nye ŋɖeka nye ya be amehawo. Regardez l'heure que nous sommes venus à l'église. Míakpɔ ɣeyiɣi míeva gbedoxɔ me ɖa. Vous allez dire quoi? Nu kae míagblɔ? Que c'est l'harmattan? Be míagblɔ be baluwoea? Vous marchez avec l'harmattan? Ɖe miele zɔ kple baluwoea? Si vous voulez aller dans vos services, est-ce que vous regardez l'harmattan? Eye ne midi be miayi yewoƒe dɔwo mea ɖe mikpɔna baluwoea gbɔa? Si vous voulez aller dans vos examens, est-ce que vous regardez l'harmattan? Ne dodokpɔ le mia dzi midza yia ɖe mikpɔna baluwoea? Si vous avez un rendez-vous d'affaires, est-ce que vous allez vous regarder l'harmattan? Eye ne miɖo game ku ɖe dɔ ɖe ŋutia ɖe mikpɔna baluwoea? Mais demandez-vous qui vous adorez. Mibia mia ɖokuiwo si ame yi subɔm Vous miele. vous adorez ou bien vous adorez le Très-Haut. Miele mia ɖokuiwo subɔm alo dziƒovitɔ subɔm miele? Moi, je ne peux vous dire que ce que le Seigneur mit dans mon cœur. Enu ya Aƒetɔ kɔ de nye dzime ko magblɔ na mi. Ceux qui adorent le diable, ils l'adorent avec crainte et tremblement. Ame yiwo subɔna Bosãwoa, wosubɔnɛ kpakple vɔvɔ̃ kpakple Parce dzodzodzoe. qu'ils savent qui il est. Elabe wodze si Abosam. Même les simples adorateurs de Mamie, hein, de Coco Vaudou, de Tron, nous les voyons, malgré qu'eux, ils ne sont pas entrés en profondeur du diable. Ame yiwo mami siwo hunɔwo wliwlimɔ yiwo mege ɖe Abosam be eto dede me o hã, míkpɔna ale yiwo subɔna. Ils ne sont pas allés en profondeur. Ouais. Dans l'adoration de Lucifer, ils n'ont jamais vu Lucifer. Mais regardez comment il adore. Womeyi to dede me na womedze si Lucifer. Vɔ mikpɔ woƒe subɔsubɔwo ɖa. Mais vous, est-ce que vous connaissez celui que vous adorez? Vɔ miawo ɖe ɖe midze si ame yi subɔ mi lea? Vous qui êtes des pères, vous qui êtes des mères, qu'est-ce que vous montrez à vos enfants concernant le Dieu que vous adorez? Nye ame yiwo nye vifofo kple vidadawo ɖe, nu ka mikɔ le fia miaƒe viwo ku ɖe Mawu yi subɔ mi lea ŋuti o? Ils vont l'adorer comme vous l'adorez. Wova subɔe abe ale yi miele subɔe Ils nene. vont l'adorer comme vous l'adorez maintenant. Ale yi mi le subɔe gbe nene woawo hã woava subɔe ma. Nous sommes dans la porte de l'année. Míele eƒea ƒe agbo enelia me. Il faut suivre ce que je dis, il faut le dire. Il ne faut pas dire ce que je n'ai pas dit. C'est vrai que les portes spirituelles du diable, nous les voyons, nous enseignons sur et que toutes les dominations, toutes les autorités comprennent que à ce seul nom-là, tout genou doit fléchir, quel qu'en soit le lieu où il habite. Eye míegblɔ bena Yesu be ŋkɔ la, ele ta na ŋkɔ ɖe sia ɖe. Ye le Yesu ma be ŋkɔ dzia, edziɖula nyenyewo, ŋusẽwo, afi sia afi yi wolea, ele be woayi klo dzi. Les portes sataniques combattent l'homme, les portes sataniques combattent l'église de Dieu, les enfants de Dieu. Eye Abosam ƒe agbo la, ewɔna aʋatsitre ɖe amegbetɔ ŋuti, ewɔna aʋatsitre ɖe Mawu be hamea ŋuti, ewɔna aʋatsitre ɖe Mawu viwo ŋuti. Même ceux qui sont dans ces connaissances et qui vont à des assemblées, à des réunions sur ces portes, malgré qu'ils vont pour travailler pour le diable, ne savent pas qu'ils sont victimes de ces portes. Eye gawoe nye be ame yiwo ŋutɔ nya nu ku ɖe agbo yawo ŋuti, yewo yina bɔbɔ togbɔ bena wole Abosam ƒe akpa dzi tsã, womenya be yewo hã yewo nye nuléle o. C'est pourquoi Dieu dira à Abraham, et que cette parole, même parole nous est adressée, que nous posséderons les portes de nos ennemis. Eye eya ŋuti Mawu agblɔ na Abraham, ye nyati ma va na míawo hã be míaxɔ míaƒe futɔ ƒe agbowo. Lorsque Dieu va bénir Abraham, parce que Abraham l'a écouté, Eye me Mawu ayra Abraham, nu ka tɔ Abraham ɖo toea? il a demandé à Abraham de lui offrir Son fils unique Isaac. Ebia tso Abraham be evia kongo Isaka ne kɔ sa vɔ na ye. Et que Abraham a écouté Dieu, Eyi me Abraham ɖo to Mawua. A amené Isaac, hein, sur l'autel afin de l'offrir à l'Éternel. Eyi wòkplɔ Isaki ɖe vɔsamlekpuia dzi be yeakɔ sa vɔ na Yehowa. Dieu dit, aujourd'hui, j'ai compris que tu m'aimes. Eye Mawu gblɔ nɛ be egbea menyae be elɔ̃am. Et il a suscité un bélier à la place d'Isaac pour que ce bélier soit offert en sacrifice à lui. Eye wòɖe agbotuvi ɖe go be woakɔ sa vɔ ɖe Isak teƒe. Regardez ce qu'il dit à Abraham. Míakpɔ nu yi wogblɔ na Abraham. Genèse chapitre 22, le verset 17. Yosua Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 22 kpukpui 17. Je te bénirai et je multiplierai ta postérité comme les étoiles du ciel et comme le sable qui est sur le bord de la mer. Et ta postérité possédera la porte de ses ennemis. Amen. Amen. Eya ta mayra wò geɖe ŋutɔ, eye viwòwo asɔ gbɔ fũu abe dziƒoɣletivi kple ƒutake ene, eye wò dzidzimeviwo atsɔ woƒe futɔwo ƒe duwo anyi domee. Amen. Dieu a ordonné que la postérité d'Abraham possède la porte de ses ennemis. Mawu ɖe mɔ bena Abraham ƒe dzidzimeviwo la anyi agbo ɖe woaƒe futɔwo ƒe agbowo dzi. Et aujourd'hui, nous nous sommes là pour combattre ces portes, pour les posséder. Eye egbea míawo mí le egbea wɔ aʋa ɖe agbo yawo ŋuti axɔ ɖeke ƒe agbowo. C'est une recommandation du Seigneur. Eya nye gbedeasi tso Mawu. Pour vivre heureux, Ne ate nu agbe me pour vivre dans le bonheur, ate nu agbe le nyona me. Pour vivre dans la présence de Dieu. Ate nu agbe le Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ me. La présence. Mawu be dzidzɔkpɔkpɔ ɖe ame dzi. Il faut que tu possèdes la porte de tes ennemis. Ele be nàxɔ wò futɔ ƒe agbowo. Alors la question est que nous, que faisons-nous des portes de nos ennemis? Eye biase nye be nu ka míawo míele wɔwɔ ku ɖe míaƒe futɔ ƒe agbowo ŋuti? Toi seul à la maison. Wò ɖeka le aƒewò me. Lorsque Dieu dit tu dois posséder la porte de tes ennemis, qu'est-ce que tu fais? Eye Mawu gblɔ be ɖo la xɔ wò futɔ ƒe agbowo aɖe nu ka wɔm nèle? Mais l'Église a mis ça sur elle afin que chaque année, on ne laisse pas passer un seul moment pour ces portes-là. Eye hamea tsɔ ɖo ɖokui dzi be ƒe sia ƒea, mi matati gaƒoƒo aɖeke ku ɖe agbo yawo ŋuti. Mais si toi tu es dans cette église, qu'est-ce que tu fais par rapport à cette recommandation du Seigneur? Eye wòe ne le hame ya me aɖe gbedeasi ya, nu ka nèle wɔ ku ɖe eŋuti o? Ce matin, le thème que j'ai donné, c'est les portes en faveur des élus de Dieu. Eye ŋdeka nye tanya me nenye be agboawo le na ame kɔkɔewo. Agboa, Les portes en faveur aux élus de Dieu. Agboawo la amenuvevewo nye na ame kɔkɔeawo. Les portes, ok. Malgré qu'il y a les portes sataniques, Togbɔ bena abosam ƒe agbowo le hã, il y a des portes en faveur des élus de Dieu. Agbowo le na Mawu be ame kɔkɔewo ƒe amenuveve. Togbɔ bena futɔ ƒe agbowo li, togbɔ bena abosam ƒe agbowo li, be woate ŋu ɖe togbɔ agbowo hã, agbowo li ɖe Mawu ƒe ame tiatiawo sɔna wobe nyona. Amen. Alléluia. Amen. Lorsque Dieu, Jésus va parler à Moïse, à Pierre, Eyi me Yesu aƒo nu na Petroa, lorsqu'il avait demandé que disent les gens de moi, eyi me wòbia wo se bena nu ka gblɔm amewo le ku ɖe ŋutinye o. Et qu'ils ont dit, certains disent que tu es Jean-Baptiste, d'autres disent que tu es Élie, d'autres encore tu es Jérémie, d'autres encore tu es, hein, d'autres prophètes. Il a dit, et vous, que dites-vous que moi je suis? Eyi me woɖo eŋuti be amewo gblɔ be nènye Eliya, amewo gblɔ be nènye Yeremya, nènye Yohanes Mawutsidetaname kpakple nyagblɔɖila be miawo ya nu ka gblɔm miele ku ɖe ŋutinye? Et Pierre s'est présenté pour dire que tu es le Christ, celui qui est descendu d'en haut. Eye Petro ɖo ŋu gblɔ bena, Wòe nye Kristo, ame yi neɖi tso dziƒo va. Le Fils unique du Très-Haut. Mawu gbagbe la ƒe akoŋgovi. Et c'est en cela que Jésus va dire à Pierre, Pierre, ce que tu as dit là, ce n'est pas le sang, ce n'est pas la chair, le sang qui te l'ont révélé, mais cela t'est venu du ciel, c'est mon Père qui t'a révélé cela. Eye me Yesu agblɔ na Petro be, Petro, nya ma yi nègblɔa, menye ŋutilã kple ʋue ɖee ɖe go na wò vɔa Fofonye yi nele dziƒoa ye ɖee ɖe go na wò. Alors, Jésus va ouvrir son cœur pour cette confession que Pierre a faite. Eye awɔe be eme ʋuʋu ye Petro wɔa, Yesu aʋu eƒe dzi. Il dira le verset 18, et moi je te dis que tu es Pierre, et que sur cette pierre-là, je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront pas point contre elle. Amen. Amen. Mateo ƒe agbalẽ tame wuiade kpukpui wuienyia. Eye nye hã mele egblɔm na wò bena, wòe nye Petro, eye nenem kpe gbadza sia dzi matu nye ha la ɖo, eye tsiẽƒe ƒe agbo hã mele edzi ɖu ge o. Amen. Les portes de séjour des morts. Tsiẽƒe ƒe agbowo. Donc ça veut dire que Satan, par cette porte-là, combat pour détruire, pour anéantir. Eya gɔme nye bena to agbo yawo dzia, Abosam wɔna aʋa ye wògblẽna nu. Mais quel qu'en soit comment la puissance de cette porte-là, ça ne va pas prévaloir contre l'Église. Eye ɖeke ke nye agbo yawo be ŋusẽ hã maɖu hamea dzi o. Alors, il continue en disant, je te donnerai les clés du royaume des cieux. Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux, et ce que tu déploieras, délieras plutôt sur la terre sera délié dans les cieux. Amen. Amen. Matsɔ dziƒofiaɖuƒe ƒe safuiwo ana wò, eye nu si ke nàbla le anyigba dzi la, anɔ blabla le dziƒo, eye nu si ke nàtu le anyigba dzi la, anɔ tutu le dziƒo. Amen. Les clés du royaume des cieux. Dziƒofiaɖuƒe ƒe safuiwo. Donc si on parle des clés, ça veut dire qu'il y a des portes à ouvrir. Eye ne wole ƒo nu ku ɖe safuiwo ŋutia, efia be agbowo li woaʋu. Des portes à ouvrir, des portes à fermer. Agbowo li woaʋu, agbowo li woatu. Donc ces clés-là permettront à l'église d'ouvrir ses portes dans les cieux. Eya wɔ be safui yawo ana aɖe mɔ na hamea be aʋu agbowo le dziƒo. D'où le thème de ce matin. Eya ye he ŋdeka nye aƒe ta nya va. Allons dans Malachie. Míayi Malachia ƒe agbalẽ me. Malachie chapitre 3. Malachia ƒe agbalẽ ta ame etɔ̃. Au verset 10 au 12e, mais nous lisons à partir du verset 9. Là, le Seigneur dit à son peuple, vous êtes frappés par la malédiction et vous me trompez. La nation tout entière, apportez à la maison du trésor toutes les dîmes. Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées. Et vous verrez, si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux, si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance, pour vous, je menacerai celui qui dévore. Et il ne vous dévorera pas les fruits de la terre. Et la vigne ne sera pas stérile dans vos campagnes, dit l'Éternel des armées. Toutes les nations vous diront heureux, car vous serez un pays de délices, dit l'Éternel des armées. Amen. Amen. Malahia ƒe agbalẽ ta ame 3 so kpukpui 91. Woƒo fi de mi tso hafi mi katã miele fluyem. Mihe nuwo ƒe ewoliawo katã yi nudzraɖoƒe la, ne wòanye nuɖuɖu le nye aƒe me. Mitsɔ esia dom kpɔ abe nyemaʋu dziƒo nu eye madudu yayra aƒo ɖe mia dzi wòagbɔ eme o hã. Yehowa Zebaot ye gblɔe. Mablu ɖe ʋletsuviwo ta na mi be womagagblẽ miaƒe anyigbadzinukuwo o, eye wainka magbe tsetse na mi le agble me o. Yehowa Zebaot ye gblɔe. Eye dukɔwo katã akafu mi, elabena mianye anyigba dzeanyi. Yehowa Zebaot ye gblɔe. Amen. Vous avez compris que le combat se livre à la porte. Míese gɔme bena aʋa la agboa nu ye wòdzɔna le. Et nous comprenons que la porte a une grande importance dans le combat spirituel. Eye míese gɔme bena agbo la vevienyenye gã aɖe le woa si le gbɔgbɔme vava me. Nous marchons, nous allons, nous revenons, nous avions des yeux, nous avions des oreilles, mais nous avions des yeux qui ne voient pas, des oreilles qui n'écoutent pas. Míezɔna, míeyina, míegbɔna, vɔa ŋku le mía si míenɔa nu kpɔ, to le mía si, vɔa mí meɖo ŋku kple to yi kpɔna nu le gbɔgbɔ me. Par la parole de Dieu, nous comprenons que les portes sont très importantes dans la vie de l'homme. Eye to Mawu be nya me míenya be agbowo nye nu vevie ɖe le amegbetɔ ƒe agbe me. Je comprends parce que la parole de Dieu dit que pour ta santé, il faut la porte. Eye mese gɔme to nu Mawu be nya gblɔ be na wò lãmesẽa ehiã agbo. Pour ton foyer, il faut la porte. Ne wò ƒo srɔ̃ɖeƒea ehiã agbo. Pour te marier, il faut la porte. Ne aɖe srɔ̃ ehiã agbo. Pour travailler, il faut la porte. Ne awɔ dɔa ehiã agbo. Pour la paix, il te faut la porte. Na ŋutifafa ehiã agbo. Tout est régi par la porte. Enuwo katã nɔ anyi ɖe agbo dzi. J'avais dit hier que nous aurons le temps dans cette année 2025 pour enseigner sur les portes et leur existence. Eye megblɔ tsɔ va yi be eve 2025 me míaɖo ɣeyiɣi afia nu ku ɖe agbowo ŋuti. C'est la Bible qui le dit. Mawu be nya ye gblɔe. Donc, si le peuple de Dieu vit dans la malédiction, c'est parce que des portes sont fermées pour ce peuple. Eye ne Mawu be dukɔa ele fiƒode me efia be agbowo tu ɖe ɖeke ƒe dukɔa. C'est Dieu qui le dit, c'est par rapport à ce que Dieu dit que je suis en train de dire ceci. Mawu ye gblɔe nu yi Mawu gblɔ ye ta ye mele gblɔe ɖo. Vous êtes frappés par la malédiction et vous me trompez. La nation tout entière. Woƒo fi de mi tso hafi mi katã miele fluyem. Donc ça veut dire que des portes combattent le peuple et ils sont dans la malédiction. Eye ya gɔme nye bena agbowo le aʋa wɔm kudo dukɔa ye wole fiƒode me. Mon frère, comprends ce que le Seigneur est en train de te dire. Nɔvinye nu yi gblɔm aƒetɔa le ase gɔme. C'est pourquoi le chrétien ne doit pas vivre dans l'ignorance. Le chrétien ne doit pas vivre dans l'ignorance. Kristotɔ la meɖo la nɔ agbe le nu manyamanya me. Je dis que quand tu luttes, tu cours, tu cherches le secours, jusqu'à ce qu'un jour, tes oreilles ont écouté l'évangile et Dieu t'a fait grâce que tu peux dire que Jésus est mon Seigneur. Mais tu es le privilégié. Amen. Megblɔ bena ne ele ƒu du ele dzi xɔ na me ele ɖi sa kaka ye wòto se nyanyuia ye ne do nyi be Yesue nye aƒetɔa yayratɔ ye nenye. Mon frère, tu es l'heureux, tu es l'heureux, tu es celui qui est dans le bonheur. Enye ame yayra enye ame yi ne le nyoname me. Parce que Jésus est le chemin qui te conduit vers le créateur de toutes choses. Elabena Yesu enye mɔ yi ne kplɔ yi ɖe xexea katã nuwo katã ƒe wɔla tɔ. Jésus est le créateur, Jésus est le chemin qui conduit vers celui-là qui est la clé de tous tes bonheurs. Eye Yesu lae nye mɔ yi ne kplɔ yina ɖe ame yi nye wonyo na amewo katã ƒe safle le Même esi. que tu vives sur la terre, tu as besoin qu'on t'ouvre la porte de la vie. Eyi me ne kpɔtɔ le agbe le anyigba dzi hã, ele be woaʋu agbe ƒe agbo na wò. Nɔvinyewo, ne me mi ɖe mi gɔme se nya me gblɔ na menye be me dze kple le afi ɖe ye o. Me be nye nye me fiɔ na nu yi ke ye ame ɖe gblɔ me se o. Vɔ nu yi ke Biblia gblɔ ye me xɔ dzi se ye nya me fiɔ na. Alléluia. Amen. Pour vivre, il faut qu'on t'ouvre la porte de la vie. Ne anɔ agbe, ele be woaʋu agbe ƒe agbo na wò. Pour être en bonne santé, il faut qu'on t'ouvre la porte de la bonne santé. Alléluia. Amen. Ne anɔ lãmesẽ me, ele be woaʋu lãmesẽ ƒe agbo na wò. Mais Jésus dira à Pierre, lorsqu'il a parlé de la mort dont Pierre va mourir, Va Yesu agblɔ na Petro eyi me woƒo nu ku ɖe ku yi Petro akua ŋutia. Comme Pierre sait que Jésus aime beaucoup Jean au milieu d'eux, il aime beaucoup Jean, il lui a demandé, et lui là, de quel mort lui va mourir? Bon, tu as parlé de pour moi là. Lui là, de quel mort? C'est la jalousie. Hein. Eyi me ye De Petro quel mort lui va mourir? Eyi me ye Petro nya bena le yewo dome la, Yohanes a Yesu lɔ̃ be nya gbɔ yi wogblɔ ya be ku be nya nɛ vɔa ele bia se bena ɖe eku ka Yohanes ya la ku o eya nye nu vavã. Mais est-ce que cela te regarde? Yesu bia se be ɖe nya ma ɖe esɔ gbɔ wa. Si je dis que, si je décide que, si je veux que Jean vive jusqu'à ce que je revienne sur terre là, qu'est-ce que cela te dit? Ebia se be ɖe wɔ kea ne ya ye di bena Yohanes nenɔ agbe nenɔ agbe kaka ya ya gatrɔ va anyigba dzi aɖe fi ka wo kan nɛ. Ça veut dire que si Jésus veut, Jean va vivre depuis là jusqu'à aujourd'hui. Eya gɔme nye ne Yesu dia Yohanes anɔ agbe tso ye ma yi kaka va ne gbe. Parce que il a toutes les clés. Elabe safliwo katã le esi me. Donc celui qui a reçu Christ, Eya ŋuti ame yi ne xɔ Yesua il est le plus heureux. Enye yayratɔ Il est le kekeake. privilégié. Enye ame yayra kekeake. Mes enfants, écoutez ce qui sort de là, hein, de cet hôtel-là. Écoute là. Et, c'est que, Evi nyɔnu yi ne le dogo le akplɔ ya ta mi se. Fi ke mi be yewoaxɔ mi be yewoaxɔ conseil le ma. Fi ke mi be yewoaxɔ nunya le ma. Miabe kayiwo mea, miabe Android dzia, mia dzilawo gbɔ le aƒe mea, miabe hadodo gbɔ mi be ye mi be yewoaxɔ trɔƒoƒo le ma. Mi se nu yi ke dodo tso Mawu gbɔ la na mi la, ne mianɔ agbe ne me na yewo. Amen. Amen. Menye nu yi ke kpɔ le dzilawo gbɔ ye o. C'est pas ce que tu reçois chez tes parents qui est. Menye nu yi ke kpɔ le xɔlɔ̃wo gbɔ ye C'est pas ce que tu vois chez tes amis qui est la chose. Mia ame nyo na miawo ya surtout mia ɖevi yiwo nya me le nyɔnɔ keke yiwo me amegã xoxo tsã le nɔ mia dome wa eme nyo na mia be ke ma mi le ba wotrɔ asi mia dzi mi le wɔ glama wowɔ leke mi le wɔ glama wowɔ leke mi le fi ka yi mi le ma? Vous allez où? Vous allez où? Moi, je le dis à mes enfants, mais ce que moi je prêche à l'église, c'est ce que je vous donne, hein. Si vous croyez que pour vous c'est particulier, vous mentez. Ce que moi je sens, c'est ça que je donne. Quand je suis rempli, le Seigneur me donne des révélations, moi je l'enseigne. Ye me gblɔ na vinyo be nu yi me le fia nu aƒetɔa kɔ le de me nye. Ye me le gblɔ na hame ye ko me le gblɔ na miawo hã. Nye me dza va gblɔ bubu eyi yɔ me nyia. Ɖeɖe fiawoe ma ɖe ɖe go na mi. Quelquefois, mes enfants préfèrent aller recevoir des conseils ailleurs. C'est après que les choses sont gâtées là que cela me vient. Eya ɖo yi la vinyo wɔna tiatia ave xɔ toɖo ƒoƒo le afi bu ne nuwo va dze gbegblẽ vɔ hafi me va nyana. Mais ils le font pour leur perte. Wole wɔe na woabe gbegblẽ. Ils le font pour leur perte. Wole wɔe na woaƒe gbegblẽ. Quelqu'un qui rencontre Jésus, il a tout. Ame yi ne do go Yesua nuwo katã su esi. C'est pourquoi Paul dirait que. Rien ne peut enlever cela de la bouche de Dieu. Eye wɔ be Paul agblɔ be naneke mate ɖe ye ɖa le Mawu ƒe lɔlɔ gbɔ. Rien. Naneke o. Que ce soit la mort, Eɖa nye ku o. que ce soit les profondeurs, Eɖa nye gogloƒe que ce o. soit les disettes, Eɖa nye ahedada o. les disettes à Dowame. Eɖa nye dɔwuame o. Rien ne peut le séparer de l'amour de Christ pour lui. E naneke mate ma ye ɖa le Kristo ƒe lɔlɔ yi wòɖo na ya gbɔ. Mais quelle a été dit à son bleu Paul bena e vala vala bele ko sora ko ebliku ebliku akɔni ne koklo ɛ edzi be ne koklo adi akɔ akɔ bliki ɖe akplɔ ɖe anɔ mi ale gagaga akɔ ava ge ɖe xɔ me ye le miame gbogbo tɔwo mia ɖevi yawo ye kpe le miawo miawo ebliku ko so le miawo miable ebliku ko so le mia yɔ me ye mi gblɔ mawo da ɖi le miawo mɔ sɔ ne wi ɖi ho bɔ ɖe anya ŋu ke be nye. Donc les portes sont fermées. Les portes de bénédiction sont fermées pour ce peuple. Dukɔ ya la agbowo tu ɖe yayra ƒe agbowo la wotu ɖoe. Alors, il va dire, Ayi edzi agblɔ be apporter à la maison du trésor, toutes les dîmes, afin qu'il ait de la nourriture dans ma maison. Faut lire. Mihe nuwo katã ƒe ewolia yi nudzraɖoƒe la ne wòanye nuɖuɖu le aƒenye me. En le faisant ainsi, vous me mettez à l'épreuve. Ne miele wɔe ɖekea miele dom kpɔ ye. Et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux. Alléluia. Amen. Eye miakpɔ be nyemaʋu dziƒo nu na mi o ma. Donc ça veut dire que les écluses des cieux sont fermées. Eya gɔme nye bena dziƒo nu la etu. On l'a bloqué. Wotui. Et la porte est entre, et les clés sont entre les mains du Seigneur. Eye saflawo la wole aƒetɔ la ƒe asi me. Si vous pouvez me mettre à l'épreuve, Ne miate dom kpɔ. alors j'ouvrirai les écluses des cieux pour vous. Maʋu dziƒo nu na mi. Quand il dit qu'il va ouvrir, ça veut dire qu'il y a porte, ça veut dire qu'il y a clé. Ne gblɔ be yeaʋu efia be agbo le efia be safli le. Je dis que lorsqu'on parle de la porte, ne voyez pas seulement nos portes là. Non. Mele gblɔ be ne le ƒo nu ku ɖe agbowo ŋutia, miganɔ miaƒe ʋɔtru yawo kpɔm o. Quelquefois, les portes sont des lignes qu'on trace. E yaɖo nya agbo le nye na fli ko wotre. Les portes sont quelquefois des points qu'on place quelque part. Eye agbo le nye na dzesi ko wɔ ɖe teƒe ɖe. Les portes dans les faces, on ne le voit même pas. Eɖe agbo yiwo le dziƒonuto me mi mele woa Mais kpɔm. frère, lorsqu'on parle des portes là, il faut faire attention. Nɔvinye ne wole ƒo nu ku ɖe agbowo ŋutia, kpɔ ɖokuiwò dzi. J'ouvrirai les écluses des cieux. Maʋu dziƒo nu. Les écluses, quand on parle des écluses, c'est par rapport au bateau sur les fleuves, sur les mers. Ne wole ƒo nu ku ɖe dziƒo nu ele abe melewo le atsiaƒu dzi ene. Ok, non, normalement, le mot écluse même là, le mot écluse en français, ce sont des ouvertures qu'on fait sur les fleuves pour faire passer les bateaux, pour que les bateaux entrent dans les ports et sortir. Ah, ne wole ƒo nu ku ɖe dziƒo nu ʋuʋu ŋutia, enye agbo yiwo ne le atsiaƒuwo dzi afi ye melewo tona gbɔna gadzona. Nyagbe français gbe yi ke le yɔ be écluse ya, menye be dziƒo wole ƒoƒu ku ɖo vɔa ele ƒo ku ɖe enua emɔ yiwo ɖena le etɔwo dzi alo atsiaƒu dzi yi ke bena be ne bateau la ge ɖe mea, woʋunɛ. C'est-à-dire, c'est roulant quoi, eroulé na bateau la ge ɖe me et bagatrɔ atso. Han. Donc, et lorsqu'on parle du bateau, on veut parler des marchandises, on veut parler de la richesse. Yewo ne wole ƒo nu ku ɖe mele ŋutia, wole ƒo nu ku ɖe nusasa enu ko wohe gbɔ va ŋuti. Bateau là, menya bateau hã, nusasa ko mele alo. Enu ko wole mea. Aha. Alléluia. Mi ka fi porte afi ya. Alo porte ɖe le mía dome ya. Ah. Alléluia. Amen. Donc Dieu est en train de parler de quelque chose qu'ils connaissent pour expliquer quelque chose qui se passe dans les cieux. Mawu la ele ƒo nu ku ɖe nu yiwo dze si ŋutia ne wòasɔ ɖe nu yi ne le dzɔ le dziƒonutomea gɔme na wo. Donc quand il dit qu'il va ouvrir les écluses des cieux, ça veut dire que c'est comme les cieux a des portes qui vont s'ouvrir pour que les marchandises de la richesse puissent descendre. Eye ne Mawu le ƒo nu ku ɖe dziƒonuʋuʋu ŋutia, efia be dzaʋu dziƒo nu ale be asinuwo yayrawo woaɖiɖi. Alléluia. Amen. Mais pour que les portes là s'ouvrent là, Ne agbo yawo ne woaʋua, les écluses des cieux là, pour que ces portes s'ouvrent, ne dziƒonu naʋua, il faut qu'ils soient dans l'alliance. Ils marchent dans l'alliance. Ce qui les conseille, il faut qu'ils le fassent. Ele na wo be woazɔ le nubabla me. Nu yi ne kpɔ ŋkume na wo ele be woawɔ ɖe dzi. Et c'est quoi? Ce sont les dîmes. Eye nu ka yo enye enuwoliawo? Les dîmes sont des signes de l'alliance que Dieu fait avec son peuple. Enuwolia enye nubabla be dzesi Mawu wɔ kpakple eƒe dukɔ. Les dîmes n'est pas pour nous, les dîmes, c'est pas ce que nous gagnons, c'est pas pour nous. Enuwolia menye míatɔ menye nu yi nye etsi na mía si o. Quelqu'un qui paie la dîme, c'est pourquoi on dit qu'on ne donne pas la dîme, on le paie. Tu le paies parce que Eya ŋuti bena menye be wonana nuwolio vɔ fe wònye natu. Très bien. Quelqu'un qui paie la dîme ne fait pas quelque chose d'extraordinaire. Ame ɖe ne le tu dîme menye be le wɔ nu tɔxɛ ɖe yo. Quelqu'un qui paie la dîme ne dit pas que je suis en train de donner à Dieu. Eye ame ɖe yi ne le tu dîme manɔ gblɔ be yele na nu ma Mais la dîme ne t'appartient pas. Eye enuwolia menye tɔwò ye o. Si tu le manges, tu manges ce qui appartient à Dieu. Et c'est une malédiction, c'est comme une poison que tu es en train de manger dans ton ventre. Ne ele ɖuia ele ɖu nu yi ne nye Mawu tɔ ele ɖu fiƒode. Oh, Dieu m'avait enseigné sur la dîme. Mawu fia nu ku ɖe enuwolia. J'avais donné le témoignage ici plusieurs fois. Eye mewɔ ɖaseɖiɖi ma na mi le teƒe ya zi La geɖe. première fois, c'est quand j'étais avec mon frère au nord. Ezi gbãtɔ yi me menɔ anyi kple fofonye le Nord nutoawo me. J'ai prélevé la dîme, bien sûr. Meɖe enuwolia. J'étais allé à l'église, Meyi gbedoxɔ me. Mais je n'ai pas donné. Va nye mekɔe na o. Je l'ai ramené à la maison. Megatrɔ kɔe gbɔ va aƒe me. Mais quand je suis venu, j'ai fouillé ma poche, il n'y a pas la dîme. Va yi metrɔ gbɔ va Il n'y a pas mede il y a pas l'argent. Mede asi gonye me nye megakpɔ ga o. Parce que c'est pas la dîme pour moi, parce que c'est pour moi, quoi. Parce que comme je n'ai pas payé là, c'est pour moi, donc j'ai fait un autre programme. Eye wònye bena makɔ nuwolia na nye menɛ o koa etrɔ zu tɔnye mewɔ ɖoɖo ku ɖe ŋuti. La prochaine fois, j'ai Ŋkeke encore bubu prélevé gbea la dîme pour aller donner. Megaɖe nuwolia be makɔ vɛ na. Mais lorsque j'étais allé, Vɔ yi me meyia j'ai fait semblant, semblant avec hypocrisie là. Et je suis sorti sans payer la dîme. Eye mewɔ ayemenu medo go nye metsɔe na. Maintenant, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai mis dans la poche et j'ai, avec ma main là, je l'ai bien poussé ici là. J'ai qu'à venir à la maison. Eye azɔ la mekɔe de goa me metutui ɖe goa me kɔ asi ɖo edzi kaka gbɔ va aƒe me. Parce que j'ai vu un pantalon dans le marché et que j'ai voulu acheter. Elabe mekpɔ tawi ɖe le asime medi be ma va ƒle. J'ai mis la main dans la poche comme ça jusqu'à ce qu'il était allé chez le Bédra pour acheter le pantalon. Eye mekɔ asi ɖo gadzi nenema kaka yi medzi ɖe gbɔ be ma va ƒle. C'est un joli pantalon. Eye pantalon anya kpɔkpɔ. Et j'aime être gentleman pour porter des choses gentleman. Alors, j'ai fait le prix avec le quoi là, et c'est le prix exact de la dîme. Eye medo asi na ɖeke be pantalon ega yi ƒeƒe yi ne le gome na ma be ga ye woyɔ. Mes frères, si vous voulez acheter les pantalons au marché là, comment est-ce que vous faites pour savoir les mesures? Qui sait comment on fait? Ne mi ne nusuwo ne mi ya ƒle pantalon ɖeke mi wɔna anya be didi o. Eric Tite na yo mabara. Je l'ai fait. Eye mekɔe sɔ sɔ ɖe nye Je kɔ. l'ai bien fait. Mewɔe nyuie ɖe. Et ça me va très bien. Eye wòyi nam hã nyuie Je ɖe. suis revenu à la maison. Eye megbɔ va Et je aƒe vais porter le pantalon. Eye medi be mado ɖeke be pantalon. Pantalon agbe be yemayi o. Le pantalon a refusé d'aller. Pantalon agbe. Ce joli pantalon que j'ai acheté, j'ai tout fait, le pantalon a refusé. Je suis obligé de le donner à quelqu'un d'autre. Eye pantalon nyuie ma yi meƒle mewɔ sia sia nye mete do o. Esi dzinye be makɔ na ame bubu. C'est la première fois que Dieu m'avait enseigné sur le fait de payer la dîme. Eye nye zi gbãtɔ Mawu fiam nu ku ɖe ɛ enuwolia ƒe tutu À ŋuti. partir de ce jour, je ne blague plus avec la dîme. Eye tso gbe ma gbe nye megafe na dze kpakple nuwolia o. La deuxième fois, Eye zi evelia. c'est quand j'étais parti à Accra, chez le prophète Manassé, et j'ai vu le prêchoir, hein, de leur église là. C'est propre. On l'a fait avec des bois et avec des vitres. C'était tellement propre. Eye yi me yi ɖe nyagblɔɖila Manase gbɔ le Accra mekpɔ wa be e ataɖo yi dzi wonɔnɔ gbɔna Mawu nya wowɔe kple ati do vitre enya kpɔkpɔ. Lorsque je suis venu, j'ai voulu offrir, hein, ce prêchoir à l'Éternel Dieu. Eye yi mekpɔ va medi be mawɔ nene be nu akɔ na Mawu. Et j'ai commencé à économiser la dîme. Eye medze enuwolia dzɔdzɔ. J'ai commencé à l'économiser. Eye nuwolia medze dzɔdzɔ. Jusqu'à ce que, quand j'ai vu que c'est un peu gros là, j'avais parlé à Papa Zandi et on a fait le prix. Et j'ai touché un peu de mes économies pour ajouter au montant de dîme pour faire le prêchoir. Eyi mekpɔ bena ga sugbɔ vi ɖe mewɔ asi kple Papa Zadi ye mesɔ nye ŋutɔ ganye vi ɖe kɔ kpe ɖe ŋuti be woawɔ ataroa. Comme vous me connaissez très bien, j'aime les choses belles. J'ai voulu faire un prêchoir qui va dépasser ce que j'ai vu chez Manassé. Eye ale yi mi dze si be nu yi ne nyɔe dzɔna dzi ame di be mawɔ ewo yi mekpɔ le Manase gbɔ. On a choisi ago bleu avec des boutons, pressing boutons avec bleu encore, et on a fait. C'était now. Eye wotsɔ agovi bleu kɔ presi be bouton tɔ ɖe dzia enya kpɔkpɔ. Et je l'avais mis dans le bureau qui était dans le temple. Eye mede ɖe nyamexɔƒe yi ne le gbedoxɔa me. Le matin, très tôt, on a fait sortir le prêchoir pour placer devant. Eye ŋdeke futulawo kɔ ataroa ye wode ɖe ŋgɔ. Et nous l'avions voilé. Eye míekɔ nu tsɔ nɛ. J'étais là et certains membres du groupe de prière, ils m'ont aidé à amener le prêchoir et nous l'avions voilé. Eye nye ŋutɔ mele ye groupe de prière be ame ɖewo kpe ɖe ŋutinye míkɔe be míekɔ nu tsɔ nɛ. Et ce jour-là, le message que je vais prêcher, c'est quand le quoi là, ce prophète-là, hein, était venu et que le roi est en train de faire le sacrifice sur l'autel. Le prophète a dit que non, le roi, c'est pas bien que toi tu fasses le sacrifice. Eye ŋdeke ma me Mawu nye yi ma gblɔ ku ɖe eyi me ye nyagblɔɖila va ye fia nɔ vɔsa wɔ le vɔsamekplia dzi wòto nɛ be awo fia menye be woe dze be nawɔ vɔsa le vɔsamekplia dzi o. Mais le roi s'est mis en colère contre l'homme de Dieu. Eye efia la edo dziku ɖe Mawu ƒe amea Et ŋuti. l'homme de Dieu lui a dit que pour que tu comprennes que ce que je dis est vrai, voici le signe. L'autel se fendra à deux, du haut en bas, et les cendres vont descendre. Eye Mawu ƒe nyagblɔɖila gblɔ na fia bena ame ɖo la do dziku na anya be Mawu ye gblɔm nyateƒetɔa vɔsamekpli ame aɖe ve ya fia aɖuɖu ɖe anyigba. J'ai mis le thème au tableau. Eye meŋlɔ tanya ɖe taflo dzi. Et maintenant, je voulais montrer à l'église l'autel que j'ai fabriqué là pour l'Éternel. Je voulais montrer ça à Dieu avec mon autel que j'ai fait. Eye me azɔ le yiyia de be vɔsamekpli mewɔ na Mawu ame di be masɔ fiɔ hamea nye vɔsamekpli. Et avec joie, je vais dévoiler, je vais enlever le voile. Eye kpakple dzidzɔ ame di be maɖe nutsɔnua ɖa. Mais à notre grande surprise, le vitre est fendu du haut en bas à partir de cet angle, De cet angle jusque de l'autre côté, s'est fendu en deux. Eye le mo ya mea e vitrea ema tso go keme kaka va kɔ ɖe go keme le anyigba. Mais j'ai dit, mais qui a fait ça? Eye megblɔ be me kae wɔ nu ya o? Mais qui a touché le terre? Me kae ka asi ataroa ŋuti o? Il n'y a personne. Ame ɖeke o. Et réellement, personne n'a touché. Eye nyateƒetɔ ame ɖeke meka asi eŋuti o. Mais c'est le même message que j'ai pour prêcher. Vɔ mawunya ma koe le asinye me dza gblɔ ŋdeke ma me. Après la prédication, j'ai Claude m'a dit, mais pasteur, normalement tu dois changer le message. Pourquoi c'est le message là que tu as? Eye yi megblɔ mawunya vɔ megbea Diaklo Gosu be pastor nu ka ta eɖo la ɖɔli mawunya nu ka ta mawunya ma ko ne gagblɔ? Moi, je ne sais pas que c'est parce que j'ai pris la dîme pour faire l'autel. Moi, je ne sais pas. Eye vɔ nya nye menya be yi metsɔ nuwolia kɔ wɔ ataroa nye menya. En ce temps-là, je sors très vite pour aller devant la face du Seigneur, à Devego, à Devego, 3 jours, une semaine. Et j'étais allé. C'est là que le Seigneur est en train de me réprimander. Eye le yiyi ma me medona go zi geɖe aɖe ɖokuinye ɖe aga ŋkeke tɔ̃ kɔsiɖa ɖeka eyiyi ma me aƒetɔa nɔ mo kam na. Est-ce que moi, j'ai fabriqué de l'autel pour lui? Est-ce que c'est mon argent? Eye wòle biam be ɖe mewɔ ataro ne mewɔ vɔsamlekpui ne ganye ye wònyea? Si je ne suis pas un voleur, Ne nye menye fiafitɔ oa? Je pleurais tout au long de la retraite avant de revenir. Eye ɖeɖe ɖe aga yi me yi afi ko fa me le kaka gbɔ. Je suis revenu et je l'ai confessé devant. Eye megbɔ va me va ʋu eme le ŋkɔ. La dîme ne m'appartient pas. Enu wolia menye tɔnye ye o. Ça appartient à l'Éternel Dieu. Eya nye Yehowa Mawu tɔ. Mon frère, que penses-tu de la dîme? Nɔvinye susu ka ne dena ku ɖe nu wolia ŋuti o? Ce que Radio La Grâce enseigne, c'est ça qui est devenu ton enseignement. Enu yi nye Radio La Grâce fiana ɖe ye zu wò nufiafia. La dîme appartient à Dieu. Enu wolia Mawu tɔ ye. Quand tu as la chose, tu le divises en 10 parties et la première partie là, tu la prélèves avant de faire le programme sur les neuf, quoi, les neuf dixièmes restants. Eye ne enua su asi wa ame ɖe akpa mewo aɖe akpa ɖeka da ɖe hafi ame asi ɖeke yi ne kpɔtɔa awɔ ɖoɖo ku ɖe. Parce que la dixième là, c'est la malédiction. Elabe ewolia ma fiƒo. Et Dieu veut retirer la malédiction. Mawu di be yeaɖe fiƒodea ɖe. Nous la mangeons. Va míeɖunɛ. Nous la mangeons dans nos ventres. Míeɖunɛ ɖe míaƒe Nous faisons xɔwo des me. programmes sur ça. Míewɔna ɖoɖo kuna ɖe. Même nos enfants doivent apprendre à payer la dîme. Kaka dze míaƒe viwo ɖo la kpla nu wolia nana. On l'avait fait l'année passée que l'année sabbatique, nos enfants doivent donner une partie de leur subsistance à l'Éternel. C'est comme ça que nous devons enseigner à nos enfants de Dieu. Abe ale yi míewɔe le sabatu be ƒe be kaka dze ɖeviwo la woɖena ga ɖe ava na ne míafia wo nu ku ɖe nu wolia ŋuti. On vous a maudit, on vous a maudit avant que vous ne me trompez. Vous êtes déjà, ça veut dire que vous marchez dans la malédiction sans le savoir. Egblɔ be woƒo fi de mi xoxo hafi miele flu ye efia be miele zɔzɔ le fiƒode me vɔ mi menya. Si vous pouvez apporter la dîme dans ma maison de trésor et qui est de la nourriture, alors j'ouvrirai les écluses des cieux pour vous. Ne miate hlẽ nu woliawo va nye aƒe me ɖe nye nudzraɖoƒe wòanye nuɖuɖu le nye aƒe mea maʋu dziƒo nu na mi. Il continue. Eyi edzi. Si je ne vais pas répandre sur vous la bénédiction en abondance. Ne nye maɖɔli yayra kɔ ɖe mia dzi wòagbɔ eme o mahã. Quand il parle de la bénédiction, Ne le ƒo nu ku ɖe yayra c'est ŋutia. vous qui voyez seulement l'argent. Míawo ya gakpo mi kpɔna. Quand le Seigneur parle de la bénédiction, Ne aƒetɔ le ƒo nu ku ɖe yayra ŋutia. Ta subsistance, ce que tu as pour manger, pour vivre, ça est dedans, la santé est dedans, le bonheur est dedans, la paix est dedans, tout est dans la bénédiction de Dieu. Enu yi hiã be nanɔ agbe wò lãmesẽ wò ŋutifafa eme nenyo nuwo katã ɣla ɖe yayra me. Moi, je n'ai rien à vous donner que ce que je crois être la parole. Eye nye ya naneke mele asinye makɔ na mi ne menye nu yi me xɔ se be nye Mawu ƒe nya o. Si tu l'as reçu, Ne exɔea marche. Zɔ le me. La fois passée, un frère m'avait appelé pasteur. Quand j'étais venu à la prière matinale, tout ce que vous avez dit, c'est à moi que Eye nɔvi ɖe yɔm gblɔ be eyi meva ŋdi be gbedodoɖa nu yiwo katã mi gblɔa enye ye mi gblɔe na. Je suis malade, pasteur, tu le sais, la souffrance continue. J'ai beaucoup dépensé, mais la souffrance continue. Même maintenant, ce matin-là, je vais aller payer au docteur. Quand je suis venu, vous avez parlé. Eye mele dɔ lém pastor mi nya edɔlélia kpɔtɔ le yie dzi me zã ga vɔ yi meva ŋdeke ya mea mi ƒo nu. L'argent est dans ma poche. Seigneur, pasteur, qu'est-ce que je dois faire? Ega le gome na ge makɔ yi na dɔkita ele gome na osɔfo nu ka ma wɔ. Moi, je n'ai aucune réponse à lui donner. Eɖo ŋuti ɖeke mele asinye ma Je nɛ. lui ai dit que fais comme ta foi l'a dit. Megblɔ nɛ be nu yi wò xɔse gblɔ na wò azɔ ɖe me. Je ne sais pas s'il a fait ou il ne l'a pas fait. Nye menya be wɔe alo mewɔe o. C'est la foi qui sauve. Xɔse ye ɖena me. La bénédiction de Dieu, je vais la faire répandre sur vous. Mawu be yayra be yeaɖɔli kɔ ɖe mia dzi. Il ne s'est pas arrêté là-bas. Menɔ te ɖe teƒe ma o. Pour vous, je menacerai celui qui dévore. Ne miawo la ame yi ne le nu gblẽm ma mablu ɖe ta Il na ne mi. vous détruira pas les fruits de la terre. Magagblẽ miabe anyigbanukuawo na mi o. Je menacerai celui qui dévore. Ame yi ne le nu gblẽm ma mablu ɖe ta. Selon vous, celui qui dévore là, c'est par quoi il dévore? Eye le miabe nukpɔkpɔ la ame yi ne le nu gblẽm ma nu ka dzi wòtona gblẽna nu o. C'est par quoi il dévore? To nu ka dzi wògblẽna nu o. Je vais avoir le main en l'air. Eti be makpɔ Si asiwo vous me le. suivez bien, Ne miekplɔm ɖoa, c'est par quoi il dévore? Nu ka dzi wòtona gblẽna Je nu dis, o. tu as quelque chose à dire? C'est pas les portes. To agbowo dzi. Alléluia. Amen. C'est pas les portes. To agbowo dzi. Je vous ai témoigné entre temps que un dimanche, après la prédication, nous sommes entrés dans la prière de combat. Eye meɖi ɖase ne meva kpɔ be gbe kɔsiɖa ɖe gbe yi míegblɔ Mawu nye va míege ɖe aʋawɔƒe gbedodo Nous la me. étions dans les clés en ce moment précis. Eye yi ma me míenɔ xɔ Et gbadza me. tout d'un coup, il tuterait Foufouli, et puis c'est tombé. Eye zi ɖeka ƒuƒlu ɖe va ge. Tombé mort. Eye wòku zi ɖeka. Mais c'est venu d'où? Eye mía katã be fi ka nu ya so. Mais c'est pas que la prière fait qu'il a eu peur pour tomber, pour voler encore, mais il est tombé mort. Menye bena ege gatrɔ zu o vɔa ege ye wòku zi ɖeka. C'est quand la sœur Ablavi témoignait la fois passée que les gens du quartier disaient que le temple que nous sommes en train de construire là, ce sont les oiseaux qui vont faire leur nid dedans. Et que partout, moi, je voyais les nids des toutes les foufoulis là. En haut, là, je suis toujours avec eux. Ils n'ont même pas peur là. C'est comme que que le nid là, comme là. Alors, bien moi, je crois que le hein. Ils sont partout, ils sont partout, ils sont partout. Donc, j'ai compris que. Ah, foufouli, question, gbɔgbɔe fufuli mɔ va nɔ be ke fiɔ be gbɔgbɔe, ce sont des portes qui nous combattent. Eye yi nɔvi Ablavi nɔ ɖase ɖim nyi sɔ ku ɖe enu yi gblɔ ma amewo le kɔa me be gbedoxɔ yi tu mi lea mi ne tu be xeviwo va ɖo atɔ ɖe me ye ne me le dia ale yi xeviwo va yina wowɔ woava tɔwo ye wonɔna gbɔ mevɔ̃ na amewoa meɖo ŋku be aa ke ma xevi ma yi ne ge gbe ma gbe kua gbɔgbɔ ya wole agbɔwo le aʋa wɔm kple mi. Le diacre Moïse à Bado, dans leur établissement, au moment de la récréation, qu'est-ce qui se passait? Les vautours. Diacre Moïse le Badu le ne woto récréation nu ke dzɔnɔ akangawo. Les vautours viennent en plénitude au moment de la récréation où les gens vont aller manger. Les vautours viennent. Eyi ɖeviwo to récréation ye woe ɖu nu akangawo vana le agbɔsɔsɔ me. Après, qu'est-ce qui s'est passé? Tu peux donner témoignage? Le emegbea nu ke dzɔ míafɔ ate ɖi ɖasea. Après, j'ai formé un trio avec deux de mes collègues et on a fait trois soirées de prière. Et actuellement, il n'y a plus de vautours à Barou. Acclamons le Seigneur pour le Seigneur. Acclamons très fort le Seigneur. Míafɔ bena ye tsɔ ame 3 ɖo kpe ɖe eɖokui ŋuti. Yewɔ ŋkeke 3 so gbe ma gbe kaka va ɖo egbea akanga megale ba ɖu o. Vous voyez ce que la foi fait? Mikpɔ nu xɔse wɔna. On restait sur les portes, plusieurs d'entre vous ne vous direz. Eye míenɔa nu fiam ku ɖe agbɔ ŋuti miame geɖewo mewɔna naneke na mi o. Donc, si c'est quelqu'un qui est un chrétien léger, qui est un chrétien de la foule, lui aussi serait dans les Akaga là. Et il va dire que c'est normal que tu es Akaga, tu es Akaga, mi va na, Akaga, mi sera, Akaga, mi va nous là-bas. Il va dire ça. Nenye kristotɔ yi ɖe yi mesi o ye wòle amehawo mea. Menye be mesi o, wosi wotu ge vɔ womenye ame yiwo sẽ le gbɔgbɔ me. Nenye kristotɔ yiwo mesẽ ŋu le gbɔgbɔ me o, wole amehawo domea, ele nɔ akangawo dome le fi ma akpɔe si gbe be nye nu yi ne le eteƒe nene. Akaga, akaga gbadza va, akaga mi va, akaga mi ayo oh mi akaga mi. Mais spirituellement, il a compris que quelque chose ne va pas. Vɔ le gbɔgbɔ me ese gɔme be nane mele yiyi o ɖe. C'est la foi. Xɔse ye. Tout est la foi. Nuwo katã tu ɖe xɔse dzi. C'est la foi. Edo gbe ɖe xɔse ye. Le chrétien marche avec la foi. Kristotɔ zɔna kpakple xɔse. Donc, ceux qui dévorent le champ, là, ce sont les portes qui combattent. Enu yiwo le woabe agbleawo gblẽma agbowo ye. Ceux qui dévorent, ouais. Témoignage. Le micro. Ouais. Vous allez m'excuser un peu. Il faut parler, c'est très important. Et l'année où les vautours sont tous partis de Barou, il y avait une sécheresse intense. Et dans tout le milieu, les gens criaient que les vautours sont partis, que le milieu a péché, que les gens ont commis des choses, c'est pourquoi les vautours sont partis. Et c'est ce qui a suscité la sécheresse. La sécheresse. Effectivement, la sécheresse était vraiment intense, si bien que les cultures étaient ravagées. Et une soirée, nous sommes allés à l'église. C'était un vendredi soir. Et j'ai dit à notre dirigeant que nous allons prier. La soirée là, on a fait à peine 10 minutes de prière. Et la nuit, une grande pluie s'est abattue sur Badou. Alléluia. Au moment de la sécheresse, ils ont tout fait. Et un midi, quand moi j'étais sorti de l'école, j'arrive au niveau du goudron, au niveau du carrefour, j'ai vu du sang en abondance sur le goudron. Moi, je pensais qu'il y avait Il y a un accident. un accident. Mais après tout, je me suis dit que s'il y a un accident jusqu'à ce que le sang soit versé en abondance comme ça sur la route, il y aurait peut-être une perte en vie humaine. Mais je me suis dit que peut-être que c'est les bouchers en passant que leur viande est tombée là-bas. Or, ce n'était pas ça. Ce n'était pas ça. Ils cherchaient à faire revenir les vautours. Les vautours. C'est pourquoi ils étaient sortis et tout animal qu'ils rencontrent, ils le tuent et ils versent le sang au carrefour. Regardez. Ils ont tout fait, mais les vautours ne sont pas venus et la sécheresse continuait. Amen. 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 Interprète un peu. Voilà. Ok, míabe diacre le gblɔ be yewo do gbe ɖa ye akangawo dzoa ewɔe be kuɖiɖi gã aɖe va dua me eye kuɖiɖia va esesẽ ale gbegbe wɔe bena wova dze vɔsawo dzi elã ɖe kpekpe ko wogbe kpɔ le kpa dome gbɔ la wui la kɔ ʋua ɖe ku susu bena kangawo atrɔ agbɔ va vɔa le ekuɖiɖi ya mea yeyi tsɔtsi wetrɔ ɖe me gblɔ na kplɔla be yewoado gbe ɖa mi si amewo be gbe ɖa ɖe ko yewodoa ezã wa mea etsi gã aɖe dza ye akangawoa womegatrɔ va ke o. Voici que l'apôtre Jésus là. Alléluia. Amen. Ce sont des témoignages comme ça que j'aime écouter. Ɖaseɖiɖi yawo tɔŋgbe me dzina be mase. Donc pour vous, je menacerai celui qui dévore. Na miawo ya mablu ɖe ame yi ne le nu gblẽm ma ta. Et il ne vous détruira pas les fruits de la terre. Eye magagblẽ miaƒe anyigbadzinukuwo o. Est-ce que vous savez que quelqu'un dévore vos marchandises? Eye ɖe mienya be ame ɖe le gblẽ miaƒe nusasawoa? Est-ce que vous savez que quelqu'un dévore vos économies? Eye ɖe mienya be ame ɖe le gblẽ miaƒe gawo domea? Certaines personnes, quand ils font un peu d'économie pour quelque chose va passer, ils vont dépenser, ils vont aller en arrière. Maintenant, ils vont encore recommencer. Hein? Ame ɖewo lia nu hlɔ wobɔ gavi ɖe kɔa ŋɖe ɖo la dzɔ woaze keke woatrɔ yi ŋgbɔ agadze gɔme. Des petites maladies, ils vont tout dépenser, après ils vont revenir. Edɔléle vitukui ɖe woaza gawo keke woatrɔ yi ŋgbɔ dome. Quelqu'un est en train de dévorer. Na ame ɖe le nu gblẽm. Quelqu'un est en train de dévorer. Ame ɖe le nu gblẽm. Et c'est pas la carte. Eye to agbowo dzie. Etɔ, mi gbagblẽ mi gbagblẽ Mawu subɔsubɔ le mía tɔ. Mes chers, ne vous amusez pas avec l'adoration de Dieu. Nu ka ta nu xɔasi dzo le mia si vɔ mi dzo ɖe ɖi dzo le nu yiwo meɖi nuwo mi dzo kplɔ wo ɖo ma nke na mi le wɔ nenema? Pourquoi vous avez laissé la précieuse chose que vous avez et vous courez derrière les choses vaines? Et la vigne ne sera plus stérile dans vos campagnes. Alléluia. Amen. Eye wɔe kawo magagbe tsetse le miaƒe agble me o. Donc les vignes vont produire. Ewɔe kawo la woatse. Si les vignes refusent de produire, c'est parce qu'une porte est en train de saisir. Ne wɔe kawo gbe tsetse fia bena agbo ɖe lé wɔe ka yawo. Alors il a terminé en disant que toutes les nations vous diront heureux, car vous serez un pays de délices, dit l'Éternel des armées. Eye wòwɔ nu gblɔ be eye dukɔwo katã akafu mi elabena mianye anyigba dzeanyi. Yehowa Zebaot ye gblɔe. Qui dans cette église ne sait pas que la dîme, on doit la payer? Me ka ye le hame ya me menya bena ɖe enu woliawo ɖo la tui o? Qui ici là ne comprend, n'a jamais su que la dîme ne t'appartient pas? Vous tous, vous la connaissez. Me ke le xɔ ya me mese gɔme alo menya kpɔ be enu wolia menye ye tɔ miawo katã mi se Pourquoi gɔme. vous ne payez pas la dîme? Nu ka ta mi metuna miabe nu woliawo? Pourquoi vous ne la faites pas? Nu ka ta mi mewɔnɛ o? Parce que vous croyez que si j'ai 1 million et que j'ai fait sortir 100 000 dedans, j'ai trop donné à Dieu. Elabe mi sɔnɛ be ne 1 million le yewo si yewo ɖe kotoku alɔfa ɖeka kɔ tu di ma mi kpɔnɛ be yewo na nu Mawu ŋutɔ. J'ai beaucoup donné à Dieu. O me na nu Mawu ŋutɔ. Ça t'appartient. Tɔwo ya. Il faut continuer à manger. Eyi eɖuɖu dzi. Continue seulement à manger. Wòe ayi eɖuɖu dzi ko. Non, il faut continuer, il faut bien manger. O wòe aɖui nyuie ɖe yi edzi na nɔ ɖui. C'est-à-dire que tu es déjà maudit avant de le manger. Eye Mawu gblɔ bena woƒo fi do wo hafi wòe ne le Ça veut dire que la malédiction te suit. Eya gɔme bena fiƒode ekplɔ ɖo. Et un jour, Eye gbe ɖeka tu sauras si manger la dîme est bien ou mal. Eye ava nya be ne woɖu nu wolia enyo alo menyo. Que la paix du Seigneur soit sur vous. Aƒetɔ be ŋutifafa nenɔ miawo katã mia dzi. Amen. Amen. Si tu as à dire quelque chose à Dieu, c'est le moment où tu vas prier. Ene nya ɖe le asiwò na gblɔ na Mawu ɣeyiɣi nye ya be nàdo gbe ɖa. Quand je vais demander que ceux qui sont dans cette situation n'ont qu'à se lever, c'est presque toute l'église. Ne magblɔ bena ame yiwo le nɔnɔme ya mea woatsi tea hamea katã la tsi te. Mais je ne vais pas demander. Va nye mabia o. Mais que toi-même tu pries à ta place. Medi be wò ŋutɔ le teƒe wòa nàdo gbe ɖa. Que tu pries à ta place. Le teƒe wòa wò ŋutɔ nàdo gbe ɖa. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve Mitsɔ esia dom kpɔ pour voir si je n'ouvre pas les écluses des cieux pour vous. Ne miakpɔ ɖe be nye maʋu dziƒo nu na mi o mahã. Pour faire répandre la bénédiction en abondance sur vous. Ale be maɖɔli yayra kɔ ɖe mia dzi le agbɔsɔsɔ me. Ce que Satan fait quelquefois, Enu ya bosam wɔna ya ɖewo yia. Lorsqu'on se répand pour commencer Ne wotrɔ ne míetrɔ dzime be míadze egɔmea et que tu l'as donné, eye nèkɔe na c'est comme les choses vont aller bassa bassa. Eye wɔna be nuwo tsakana. Et la personne dit que, ah, maintenant, j'ai donné, les choses ne vont plus. Eye amea nɔ gbɔgblɔ be fifia medze enuwo nyana na enuwo megale zɔn. Le peuple d'Israël l'avait fait. Eye Israel dukɔa wɔe. Ils ont dit à Dieu, Eye wogblɔ na Mawu. Lorsque nous faisons des offrandes, des sacrifices au règne du ciel, les choses marchaient. Be eyi míewɔna vɔsa na dziƒofia nyɔnua nuwo zɔna na mí. Mais quand tu nous as dit de ne plus le faire, Va yi ne gblɔ na mí be mí megawɔe oa. Il faut plus adorer ce Dieu-là. Be mí megasubɔ Mawu ma Et oa. nous sommes retournés vers toi. Eye míetrɔ ɖe ŋuti wa. Regardez Dieu que les choses ne marchent plus. Emawu gbɔ ɖe nuwo megale zɔn. Toi, obéis seulement Dieu. Woe ɖo to Mawu ko. Obéis seulement la voix de Dieu. Ɖo to Mawu ƒe gbe ko. Satan va se manifester aujourd'hui. Abosam la ɖe eɖokui fia egbea. Dieu va le permettre Mawu aɖe mɔ pour voir ton cœur. Be yeakpɔ wò dzi ɖa. Pour voir ton cœur. Be yeakpɔ wò dzi ɖa. Si tu vas continuer ou tu ne vas plus continuer. Ɖe nayi ya nayi edzi alo mayi edzi o ma. La sœur Rachel prend le micro et prie pour l'assemblée. Nɔvi Rachel axɔ micro ado gbe ɖa ɖe asaɖa ta. Míado gbe ɖa. Mawu dzɔdzɔetɔ. Mawu nublanuikpɔla. Nyateƒe míkpɔ mía ɖokuiwo le nya la me. Ŋdikanya míeɖe kuku na wò. Míeɖe kuku na wò fofo. Enu ye nye tɔwò ye míatsɔ na wòa, míkpɔ dzidzɔ le enu. Ye wozu fiƒode. Eye gbe sia gbea míele xɔxlɔ̃m. Míele asi sam le blukɔ me. Míele gblɔm be enuwo mele nyo o. Be mí mele sa nu o. Mí mele yi ŋgɔ o. Ne míkpɔ ga mele nɔ alɔme na mí o. Vɔ wònye be míaƒe nuteƒemawɔmawɔ, míaƒe tomaɖomaɖo ye na eyawo katã. Nyateƒe yayramewo míenye. Mía ame yiwo tia wo gowòme míelé wɔ yayramewo míenye. Vɔa kpɔ mí ɖa. Mída ƒu ye. Ŋdikanye ya míeɖe kuku na wò. Medzidzɔ wònye na wò be míanɔ lekea o. Ye tae nètsɔ nyawo va. Tsɔ wo katã ke mí. Eye tso ŋdikanyea dzia, nanyɔ míaƒe gbɔgbɔwo. Nanyɔ míaƒe susuwo. Mí magba do alɔ̃. Mí magba nɔ viviti me le nuwolia ƒe nana me o. Nyateƒe wònye be ne mítrɔa, yayrawo la kplɔ mía do elabe wò nya ye gblɔe. Be ne míwɔea, mído ye kpɔe ahu dziƒo nu. Fofo nu ɖeka mi bia nye be na nyɔ míaƒe gbɔgbɔ ye na nyɔ míaƒe susuwo. Ale be dziƒo zãnuwo ne va dza na mí. Edziawo katã le asi me na wò. Wòe ale fofo ƒe yi ke be míadzia tɔtrɔ ne wòage ɖe rock. Wɔ dɔ ɖe dziawo ŋuti ale be fofo ƒe yi ke me míadzia ɖe trɔtrɔ ne wòage ɖe rock. Ame ma yi ke be dzi sẽ nu. Ye nya yi wogblɔ ŋutɔ tsã mawɔ dɔ le eƒe dzi me oa, le zãba dzi ado go tsɔna eƒe tɔtrɔ. Etɔ nyui nènye ta mínya be nawɔe eye nàtɔ rock be ŋutinya. Kokokoa wò amea gblɔna be yeayra ƒe amewo mínyi. Ele be wòado ŋutilãe. Elabena wogblɔe ko ele be wòave eme. Vɔ míkpɔe le ŋutikanya be mída ƒu le teƒe ma yina. Ye na goawo tso. Vɔ tso ŋutikanya dzia, míwɔ tiatia na wò. Kpe ɖe mía ŋuti. Mímagba dɔ alɔ̃ o. Mímagba dɔ alɔ̃ o. Mímagba nɔ anyi ɖeke masɔ le eme o. Vɔa nyɔ míaƒe gbɔgbɔwo. Ale be míatsɔ wɔ atsɔ do dɔwɔwɔ me. Ale míaƒe nɔnɔme neva trɔ. Akpe. Míxɔ se be nèwɔe vɔ ale míbia. Ame yi ke dzi nèto tsɔ nya ɖe le asime na wò. Kpɔɖeŋu wònye ne hamea. Eye wòna be témoignage wo le ŋutikani ya. Kpe ɖe eŋuti be wòate ŋuti adona ŋusẽ mí gbawo tso gbe le eyawo be wɔwɔ me. Megba gblɔ be ne egblɔea, kpe vɔ egba yi kaka ga ɖe me o. Ao, va ne nɔ nyo mí. Ele asi me na wò. Gba yɔe gbãgo ale be le ŋkekea wo dzi yi ke woaganɔ tea gãwo be agba ɖe ɖe go na hamea tsɔ na hamea ƒe tɔtrɔ. Akpe eŋu la te ve me. Amen. Amen.